Yeah. Mundo. Ito strawberry. Cannon Road. Wow. What a view. What a view. Ayan, no? Ganda ng mga view dito. Hmm? Oh. Yung mga araw-araw na dumadaan dito, wala na. Bali, wala na yan. Yan, no? Maraming tatambay, oh. Woohoo! Tambay. Comfort room. Ah! Pakalalim. Lion's Head pala to eh. Tara. Hinto muna tayo. Oh, daming tao. Ito tayo. Ito. Ayan, yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Yeah, yeah. Dali. Ay, bumaba ka kagad. Hindi pa ako nakaka-stand eh. Bara natin helmet. Eh, may taho. Makasubukan nga yung taho dito na strawberry.